Chan xe'ril komonex ma sa leech'ool nakoyb'eni naq saasaq sa' leech'ool. Anaqwan xink'am chaq jun chik chi muhel cho'q eere, a'in yal chirixeb' li sup q'een malaj li rax q'een sa' q'eqchi' ut sa' kaxlan aatin. Nakoyb'eni ajwi' leetenq' naq teekanab' leek'a'uxl, leejuch' ut teewotz li muhel a'in. Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Espero que estén muy pero muy bien. Hoy les traigo un nuevo video y este se trata de las verduras en el idioma q'eqchi y castellano hablante. Siempre esperando de su apoyo, que dejen su like, su comentario y que compartan el video. Qatikib'aq rik'in li xb'een. Ajo, anx. Anx. Cebolla, tuxim. Tuxim. Hierbabuena, isk'i'j. Isk'i'j. Hierbamora, ichaj. Ichaj. Cilantro, samat. Samat. Yuca, tz'in. Tz'in. Pacaya, k'ib'. K'ib'. Ejote, q'ap. Q'ap. Elote, k'ux. K'ux. Zanahoria, q'anxe'. Q'anxe'. Wiskil, ch'ima. Ch'ima. Papa, kaxlan is. Kaxlan is. Lechuga, woch' ichaj. Woch' ichaj. Repollo, t'orol ichaj. T'orol ichaj. Remolacha, kik' xe'. Kik' xe'. Tomate, pixp. Pixp. Brócoli, raxwak'. Raxwak'. Coliflor, saqwak'. Saqwak'. Y por último, agregando lo que es el maíz y el frijol, que el maíz sería ishim y el frijol kenq. Muy bien amigos, aquí llegamos con la parte final del video. Les mando un cordial saludo a cada uno de ustedes que siempre ven mis videos. Gracias por su apoyo. Y si usted quiere un saludo en especial, claro, puede dejar ahí su, su comentario y yo le estaré enviando sus saludos en un próximo video. Us komonex, arin nawulak xraqik li muhel, b'anyox leetenq', nintaqla xsahilal leech'ool, chixjunilex li xe'ril li muhel a'in. Wi laa'at taawaj naq tink'e xsahilal laach'ool, naru naq taakanab' laak'a'uxl ut yookin chixtaqlankil xsahilal laach'ool sa' junaq chik chi muhel. B'anyox ut tqil qib' sa' junaq chik chi muhel. Cherilaq eerib'! Chan xe'ril komonex ma sa leech'ool.